Wi tid i d-ittwalin TQ5, uṭṭun amaynut n Kritika, tikkelt-a ɣ-yawi i tikkelt tamezwarut ar yiwen umedyaz ameqqran i nḥemmel aṭas, aṭas, waki d Ben Muḥemmed. Tikkelt tamezwarut, yerna s lferḥ ad t-id-nselleḍ yiwet n tawast s wazal-is i d-yeffɣen deg uɣmis Liberté ass n 5 mayu. Tawast umi isemma s imeslayen-is, s uzwel-is yefka s tefransist, Islamiste dans l'islam. Inselmen di tneslemt. Ad nruḥ ad t-id-nselleḍ d Kamal Amari, ma iniɣ azul fell-ak a Kamal. Azul a Racid, azul i kra d-ittwalan. Akka kan srid a Kamal, aseqsi amezwaru, Ben Muḥemmed imeslay-d ɣef uɣbel, ɣef uɣbel akkaki d umkan i sɛan isenselmen di tegrawla-agi n ucmummeḥ i d-yuɣalen akkaki s lǧehd. A wi yufan ad ɣ-d-tfehmeḍ amek akka i d-imeslay ɣef annect-agi. Rachid, donc le grand poète Ben Mohamed, il a fait une belle réflexion concernant donc le problème aɣbel les islamistes. Et yefka-d tamuɣli-is, ad d-ihder justement la reprise des manifestations du mouvement après plus d'une année du confinement à cause de la Covid-19. Donc, Ben Mohamed yekfa-d ṛṛay-is, ani yekfa-d timuɣli yellan, ani il lance un appel, en quelque sorte, ami d lemḥadra, iwakken va pas tomber dans le piège par rapport à ce mouvement-là, ani tban l'idéologie-nsen, tban leur réflexion. Alors, Ben Mohamed yenna-d belli, justement, la problématique de la présence des islamistes dans le mouvement, est-ce que vraiment ils peuvent représenter une solution à la crise algérienne qui est multidimensionnelle ? C'est-à-dire, tesɛa aṭas n iɣeblan, que ce soit sur un plan identitaire, une crise économique, sur tous les aspects culturels, sur tous les aspects. Donc, et oui, daɣen, justement, un certain nombre de slogans qui ont fait leur apparition dans le mouvement et ils se posent justement des questions. Et par rapport à leur visée, réellement au fond, concernant justement la vision de ces islamistes à travers ces slogans qui sont leur intention. Yenna-d belli llan wid s-iqqaren belli les islamistes ur d-banen ara akken ilaq lḥal deg le mouvement hadaka, yenna-d biɣar as-nani belli balak ur d-banen ara aṭas, pour certains, yenna-d belli mi nuhni sont en embuscade, wid iɛussen, ils récupèrent à chaque fois des mouvements de révolution, yenna-d nuhni s iman-nsen, yenna-d yiwen uṭar deg leḥkem, par exemple les islamistes am terbaɛt n MSP, d terbaɛt n Ǧabal Lamra, truḥen ttsenniden i leḥkem, yenna-d llan wid t-ilɛeben daɣen deg l'opposition, yenna-d les islamistes akni, yenna kan ufan di tcen di gren iman-nsen, wakken réellement au fond de faire avancer leur idéologie. Yekfa-d justement, amedya i d-yennan, yeqqar-ak progressivement, yiwet yiwet, gran iẓuran-nsen deg les institutions de l'État, yenna-d kecmen l'enseignement, kecmen les médias lourds, kecmen la justice, kecmen les services de sécurité, yenna kecmen partout et oui, et ils sont présents dans des institutions de l'État. Comme l'enseignement, il a été arabisé, islamisé, et là, ils ont détruit l'école algérienne. C'est pour ça qu'aujourd'hui, les jeunes algériens, malheureusement, sont manipulables facilement parce qu'ils n'étaient pas dans une école où ils forment le citoyen, où ils sont immunisés. Et la preuve, les années 90, neẓra tawaɣit n ṭṭran. Arrac nɣan leurs enseignants, niɣ des enseignants nɣan arrac, arrac n tusqrayen. C'est-à-dire, c'est véritablement un véritable drame à cause d'une école qui n'a pas formé de véritables citoyens ouverts, d'esprit ouvert et d'une culture ouverte sur l'universalité. Donc, yejbed daɣen tinna-d belli nuhni, wid yellan kecmen justement deg leḥkem à travers les alliances présidentielles, kecmen mi qqar-ak même ils ont infiltré les partis d'opposition. Bah, il sous-entend, par exemple, par rapport à la signature de l'accord avec les islamistes, yiwen am Mohsen Belabas à travers donc le RCD, et Wahid, par exemple, Tabou à travers son mouvement, stenyan un pacte avec Rachad, avec la déclaration de Mourad Dhina s yiman-is, qui était du FIDA, qui était responsable, l'un des responsables, on peut dire, des assassinats des intellectuels à travers le FIDA. Donc, c'est pour ça que Ben Mohamed, à travers cette contribution réellement au fond, c'est une alerte pour dire belli, justement, d'après ce qu'on peut tirer comme conclusion, que ur nezmir ad nruḥ ad nernu tugdut, ma la ur nefra ara amek ilaq lḥal, même s'il n'a pas été dit clairement dans sa contribution, mais il veut sous-entendre belli ad iḥader yiwen, ilaq yiwen ne pas tomber dans le piège du passé, iwwi-d yiwen justement d'y aller, bien clarifier les questions démocratiques, les préalables démocratiques, une charte de valeurs démocratiques, tinna izemren justement i taqef justement cette ruse de la part des islamistes. Akka Rachid, tiririt i useqsi-k amezwaru. Aseqsi d-iteddun a Kamal, d akken Ben Muḥemmed iga-d yiwen useqsi s wazal-is, yenna-k wissen ahat ma yella isenselmen ad ilin di tefrat, neɣ ma tebɣa ad s tṛumit, yenna-k, peut-on imaginer les islamistes faire partie de la solution? Yerra-d ɣef useqsi-agi, u yufa ad d-tiniḍ d acu d tiririt-ines, a Kamal. Justement, Ben Mohamed, il s'est posé la question, yenna-d amek nezmer ad imaginer belli tamurt n Lezzayer tezmer ad tawef tifrat, u ad d-ilin les islamistes comme étant partie de solution. Donc, ad tili tifrat. Ben Mohamed, ifra-yat, yenna-d, au contraire, yenna-d wihi-dakni, c'est une véritable principale force à l'origine du problème algérien. Et ils représentent aussi, et c'est eux qui font des entraves pour éviter justement l'émergence d'une alternative démocratique. Donc, nuhni ay d aɛewwiq, justement, i tifrat n iɣeblan n tɛict tamurt n Lezzayer. Yenna-d wihi-dakni, les islamistes, iqqar-ak ur qebblen ara tifrat, ils n'acceptent aucune solution, nu d-itɛeddiw par la soumission i les règles-nsen. Iqqar-ak nuhni tifrat-nsen, il faut que tu te soumettes. C'est la soumission, il faut être vaincu, il fallait que tu acceptes d'être humilié et d'accepter leurs conditions. Donc, c'est pour ça, justement, le poète, donc, anaẓur-nneɣ ameqqran Ben Mohamed, d win yellan, justement, am yili yettfeyyiq-aneɣ, d-yini belli d iḥader yiwen, ur iqebbel ara yiwen, justement, de tomber dans ce piège-là de cet islamisme, de leur ruse, et d'opter réellement au fond pour une voie bien claire et bien juste. Yenna-d belli yella win yeqqar zeɛma belli le fait de revendiquer certaines questions démocratiques, ça peut représenter comme étant des idées clivantes. Le fait, par exemple, de demander yiwen, akk-yani, ni État militaire, ni État islamique, et am yili belli ce genre de questions soulevées, même si ur d-ihder ara de manière directe, mais je sous-entends belli les idées clivantes, ça sous-entend ce genre de questions qui fâchent pour les islamistes. Yenna-d ilaq ad d-ilint justement, u yenna-d ad d-iseg yiwen i tmura n qqaren zeɛma imselmen, yenna-d soyons sérieux et réalistes, est-ce qu'il yella ugdud nni llan yettɛicen deg tmura-nni, yella d yiwen yellan yettɛic deg lehna, yefreḥ, il est heureux? Yenna-d ulac. Yenna-d axaṭer il n'y a pas de projet réellement au fond islamique qui est démocratique, ni llan il peut s'adapter au 21e siècle. Yenna-d nuhni, il veut sous-entendre que leur projet est rétrograde, qu'il est en inadéquation avec le siècle n tɛic tura, il ne peut pas s'adapter avec la modernité. Parce que xaṭer d widak i ttawin tiktiwin yellan remontent au Moyen Âge, voire même plus loin. C'est-à-dire, c'est un projet totalitaire et qui ne correspond pas à la vision actuelle, ce qui est exigé par les nouvelles conditions de la citoyenneté, de la démocratie et d'humanisme, voire des valeurs universelles. Donc, c'est pour ça, justement, yenna-d lukan réellement d ṣṣeḥ sɛan timura i neqqaren timselmin, sɛan un modèle réellement s wacu i d-izzuxen, tella la démocratie, yenna-d ilaq le reposant, les islamistes-nsen, widak ad t-ilɛaben, truḥen, justement, i wakken ad ḍelben, ad ttren l'asile politique deg tmura n ɣaren, timura ɣaren lkuffar, yenna-d d nuhni ṣṣbeḥ lɛaca xedmen deg les prêches-nsen, qqaren-asen belli ad sen-d-ikf Rebbi tawaɣit, d nuhni ay d le malheur n l'humanité. Yenna-d neẓra la réalité d acu yellan sur le terrain, il n'y a aucun pays dit islamique qui évolue dans un régime démocratique, avec l'alternance au pouvoir, il y a le respect des valeurs, des libertés individuelles, liberté individuelle et collective. Donc, yenna-d widak-nni llan qqaren-ak nesɛa la vérité absolue, neqqar-ak nesɛa la vérité divine, donc nesɛa la légitimité wakken i neḥkem, il n'y a pas de condition, vous devriez vous soumettre. Et donc, c'est pour ça, justement, Ben Mohamed, il nous interpelle pour justement dire, à travers ces expériences-là historiques, l'islam politique, toujours, il finit, malheureusement, par des massacres, par des destructions, par des divisions, par des complots. Donc, d'après, donc, depuis l'histoire, par rapport à l'islam politique. Et d'ailleurs, a commencé même juste après la mort de Mohammed, du prophète, il n'y a eu que des coups d'État, que des assassinats des gouverneurs, on peut dire, qui sont venus après. Donc, c'est pour ça, justement, yenna-d belli, en dehors de cela, yenna-d la question de développement de l'ignorance. Donc, pour reprendre un petit peu l'expression de Mohamed Arkoun, l'institution de l'ignorance à travers justement l'école, parce qu'ils ont investi aɣerbaz, ani kecmen ssem-nsen de l'islamisme, oui, justement, l'expression aussi utilisée à juste titre par Mohamed Arkoun, le grand islamologue et grand penseur, philosophe n tmurt n Leqbayel, ani d-ihḍer justement ɣef l'ignorance sacrée. Donc c'est pour ça justement widak-nni banen, widak-nni llan ttawin l'ignorance sacrée, ils ne veulent pas d'un peuple réellement éveillé, ani éduqué sur des valeurs universelles. Voilà, Rachid, d acu zemreɣ ad d-rreɣ tiririt i useqsi-ik. Donc, am yili d Ben Mohamed réellement, au fond, en tant que poète, en tant que sensibilité, il essaie un petit peu nous interpeller pour être vigilants. A Kamal, amedyaz yuran imeslayen n tezlit tageɣlant A baba inuba, nessen-it d aḥeddad n wawal, yenna-k deg tawast-agi i d-yexdem, imeslayen-agi ur yeshil ara ad ten-ifhem bnadem, yenna-k: l'islam comme moyen de pouvoir d'un citoyen sur un autre, d'un clan sur un autre, d'une minorité sur une majorité. A wi yufan a Kamal ad tfehmeḍ ttexmam-agi n Ben Muḥemmed. Muḥemmed, justement, yenna-d belli, yenna-k acḥal i llan imselmen ay llan sorte d'islam. Kul yiwen yettawi-d l'islam-is, kul yiwen yettawi-d taɣuct-is i wakken ad isseqneɛ imdanen, kul yiwen s ṛṛay-is. Yenna-d daɣen belli, justement, yenna-d la suprématie de la mauvaise foi sur la bonne foi. Ɛla xaṭer, justement, wid i yessexdamen ddin deg tsertit, tsemma d widak-nni llan xtaren abrid i d-ttawin la mauvaise foi. Axaṭer widak-nni llan ttamnen s nniya-nsen, pratiquer leur religion, c'est de la bonne foi, xtan deg tsertit, widak-nni zemren ad s-inin belli sɛan lḥeqq-nsen ad d-amnen s wacu ttamnen. Mi ma tekcem tsertit, ma tekcem tsertit deg ddin, neɣ ddin tekcem deg tsertit, ur tmenneɛ la, ur imenneɛ la ddin, ur tmenneɛ la tsertit. Donc c'est pour ça justement, Ben Muḥemmed yenna-d belli ur nezmir ad neqbel ad nekf tisura gar ifassen les islamistes tidak-nni, iqqar-ak widak-nni qeblen, ruḥen, qeblen, ad sen-iǧǧ yiwen leḥkem, u nesɛa l'expérience en 91, yenna-d belli wa hadaka c'est un acte de trahison. Ils peuvent être même complices des criminels parce que ils sont responsables justement de la décennie noire. Ani aṭas yemdanen yemmuten, aṭas les intellectuels, mi d-yebda Ṭaher Ǧaɛut, d Busebsi, d Belxencir, waḥed winna le journaliste de l'ENTV, Smaɛil Yefṣaḥ, aṭas les intellectuels, des journalistes, nni llan mmuten, axaṭer sɛan timuɣli, ils sont contre l'instauration d'un État théocratique, widak-nni ffɣen-d i wakken justement ur qebblen ara i wakken ad truḥ tmurt n Lezzayer i twamṭel à travers l'instauration d'un État théocratique. Et c'est pour ça justement, après tant de dégâts, Ben Mohamed justement, il se posait la question, est-ce que waqbel ɛni mazal ad d-tḥess yiwen discours mystificateur qui essaye de travestir l'histoire, i wakken bɣan détourner l'histoire, falsifier l'histoire, ɣur en même temps daɣen bɣan même disculper les coupables et de minimiser leurs actes criminels. Ass-a, Rachid, justement, nẓer pendant ce processus révolutionnaire, à travers les manifestations, llan bɣan justement ad d-ḥyun des criminels, ad d-ḥyun des islamistes qui sont responsables d'assassinat, ifassen-nsen ṭṭlan d idammen. Ass-a llan widak-nni bɣan ad d-iḥyu, ad d-qqlen i unnar n tsertit, i wakken même mi d-ruḥen ad buṭin medden fell-asen, u shan taciṭran, u shan tawaɣit n ṭṭran. Et c'est pour ça justement la contribution de Mohamed, c'est une manière de nous interpeller, de dire, Nous avons tous une responsabilité morale et éthique i wakken ad d-iṭṭaqef yiwen, justement, widak-nni bɣan ad d-iqliwen ar n tsertit, bɣan ad d-irr daɣen tawaɣit i wennar, i wakken agdud n Lezzayer izmer daɣen ad d-iɛic les événements des années 90. Yenna-d ur nezmir ad neqbel tawaɣit ad akar. Et donc, c'est pour ça yenna-d belli à chaque fois nekkni nehder-asen f twaɣit nxedmen les années 90, yenna-k jebden-aneɣ-d l'arrêt du procès électoral en 91. Ani tewwi-d la majorité parlementaire islamiste. Mais d acu, Ben Mohamed, yiwen yellan daɣen, yenna-d belli am idili, je doute réellement au fond de ces résultats-là, du projet, on peut dire, des islamistes. Est-ce que vraiment ffɣen-d amek ilaq, xaṭer ibeyyen-d belli dans sa contribution, belli l'islamisme, la violence, elle est constitutionnelle à l'islamisme. Ça veut dire, tsemma la violence tella zdaxel le projet des islamistes. Yenna-d, est-ce que vraiment, ɛni nous sommes amnésiques, est-ce que nesha à ce point-là, belli les islamistes bɣan ad d-ḥekmen s la force, s les armes, yejbed taluft n Buɛli, 82-87, ani yenna-d refden sslaḥ, tajmaɛt-is, tarbaɛt-is, i wakken ad ṭṭfen leḥkem s udebbuz, s la force, s les armes. Yejbed l'affaire la caserne Guemmar en 91. Belli, justement, ils ont tenté de forcer pour, il y a eu des assassinats de militaires à travers l'attaque de la caserne de Guemmar. Donc, bɣan ad ḥekmen s la force. Xaṭer même dans les manifestations du FIS, ani beyyen-d belli nehni, nnan-ak belli dinna ad leḥkem, ama s la force, ama s les urnes. Et donc, justement, yenna-d Ben Mohamed, au moins widak-nni, les islamistes les années 90, yenna-k beyyen-d asenfar-nsen, le projet-nsen iban. C'est l'instauration d'un État théocratique, d'un État islamique, iṭebqen ccariɛa, neẓra belli à travers Ali Belhaj, Waḥid Ɛebbasi, Lmadani. Donc, Ben Mohamed daɣen yenna-d belli depuis 72, mi tefra l'IRI, yeqqar-ak, malheureusement, l'armée n Lezzayer, il protège le pouvoir au lieu de protéger l'État et le pays. Et yenna-d les islamistes, justement, d widak-nni nni ṭalaben ad tkemmel teswiɛt akken tella réellement le régime totalitaire, axaṭer ils vont profiter, une fois wwḍen leḥkem, ils vont profiter de ce système-là, donc ils sont contre le projet démocratique. Donc c'est pour ça, justement, ilaq yiwen, ad sen-iṭṭaqef yiwen abrid i widak-nni, ur d-yiwi ara n iǧǧ yiwen ad d-awḍen, axaṭer tawaɣit i d-iddun dɛak i ugdud n tmurt n Lezzayer. Donc, winna daɣen belli, yeɛni, une information, ur ẓriɣ ara ansi d-tiwi Ben Mohamed, il a parlé de, donc, bien sûr, à travers aussi l'infiltration dans les institutions, à travers l'école, aṭas n les institutions. Il est en 80, il y a un groupe de généraux, donc il a utilisé le conditionnel, aurait demandé à Chadli d'instaurer un État islamique. وهذا كانت العجائب comme information, les années 90, c'est-à-dire déjà les années 80, déjà un groupe de militaires, est-ce que vraiment ils sont naïfs à ce point ou ils sont touchés par la fibre islamiste ou on se pose des questions. Donc, Ben Mohamed, il a utilisé le conditionnel, ça veut dire peut-être que ce sont des choses qui se disaient à l'époque, belli un groupe de généraux ṭelben i Chadli wakken d'instaurer un État islamique. Donc, oui, les islamistes, donc, Rachid Chouane, islamiste, yenna-d belli adabu n Lezzayer, win yellan yesmantya par la force, les islamistes walan belli bac awḍen leḥkem, eh ben, ilzem ad sxedmen adebbuz i wakken ad leḥqen. Yenna-d l'islamisme n'est pas seulement une idéologie, mais une culture foncièrement antidémocratique. Donc, les gènes de l'antidémocratisme, contre la démocratie fait partie de leur projet. Yenna-d belli ur nezmir ad yamen yiwen amek ṭṭawḍen leḥkem les islamistes tidak-nni, axaṭer d wiken yellan déjà ssexdamen la manipulation, la propagande, la force, u daɣen amek ttmanipuliwen, yejbed justement les électeurs, yenna-d belli d wiken ttmanipuliwen justement des jeunes, des citoyens malheureusement qui ne sont pas vraiment dotés d'une certaine culture, ani ssexlaɛnin, ma buṭin f les islamistes, ad sen-surin le paradis, ad tmeyyizen après lmut-nsen, wa yettsexdamen i wakken, justement, pour des raisons bureaucratiques, parce qu'on leur impose et on leur demande la carte de vote, belli i voter, i wakken, par exemple, ad xedmen un dossier. Donc, yenna-d belli daɣen llan wiyaḍ ttamnen, menuna, ttamnen, widak nezmer ad s-nini des ignorants sacrés, akkenni, ttamnen belli Dieu est naturellement islamiste. Yella did-sen. Ah, il va les aider pour se débarrasser d'un pouvoir n iɛuf ccɛeb. Voilà, donc, yenna-d justement, il a parlé justement de cette foi naïve. C'est-à-dire, wi t-id-walan belli am Lmaḥlayen déjà, le FIS déjà, yettprésenti iman-is i ccɛeb n Lezzayer belli c'est un parti de Dieu et de paradis, llan wi yettamnen belli ma yvoti f le FIS, ad as-d-yefk la carte i wakken ad iruḥ i lǧenna. Donc, winna justement, les années 90, il a essayé d'analyser les choses. Yenna-d belli malheureusement 90, llan wi ivotin contre le FLN, yezmer ivoti f le diable, juste un vote de sanction contre le parti unique. Yenna-d daɣen belli l'islamisme hada en tant que phénomène n'a jamais été étudié. Vraiment, il a été étudié en tant que phénomène à l'université pour comprendre le phénomène. Yenna-d encore moins, il est remis en cause. Yenna-d l'affaire hada des islamistes, yeqqar-ak c'est juste une partie de l'iceberg, juste une toile de l'opposition. Yenna-d, mais on se pose la question d acu d le poids, d acu xeddmen les islamistes, wid i yellan zdaxel les institutions de l'État, zdaxel leḥkem. Akka Rachid, d acu yezmer ad résumé d'essentiel, parce qu'il a vraiment développé son analyse. Et c'est pour ça que justement je suis entré un petit peu dans les détails, de donner des exemples bien concrets pour comprendre sa contribution. Aseqsi uqbel aneggaru a Kamal, Ben Muḥemmed yenna-yaneɣ-d ad neldi, d ulaqrar ad neldi allen-nneɣ ɣef umaḍal. S tefransist, Ben Muḥemmed nous demande d'ouvrir les yeux sur le monde. I wacu i d-yenna akka a Kamal? Rachid, cette question, elle est simple parce qu'on a assez développé, donc je pense que wid i ɣ-d-yettwalan fehmen l'essentiel de l'idée n d-yusan deg la contribution Ben Muḥemmed. Donc, en une minute, je résume l'idée hada i wacu i d-yenna à la fin de la contribution-is, belli yezmer ad d-yeldi yiwen allen-is f ddunit, f le monde. Yenna-d, il se pose la question, est-ce qu'il y a un modèle de démocratie islamique deg ddunit? Yenna-d ulac. Yenna-d les chefs d'État-nsen, wid i iḥekmen timura i d-ɣɣaren timselmin, yenna-k ou bien d asenduq, c'est-à-dire le cercueil, ça soit il va être assassiné, niɣ ḥaca ma yemmut deg ukursi, niɣ de la prison, niɣ de l'exil. Haka, yenna-k acu la démocratie à la sauce islamiste. Voilà, Rachid, yeɛni pour résumer l'idée essentielle de Ben Mohamed. Tanemmirt a Kamal, am yal tikkelt akken nxeddem, aseqsi aneggaru d awal, d awal agejdan, d temsirin timenzawiyin i nezmer ad d-nessufeɣ si tawat-agi n Ben Mohamed i d-yeffɣen i tikkelt nniḍen di 5 mayu deg uɣmis Liberté. Alors, Rachid, donc le mot-clé, c'est clair, c'est l'islamisme. Et les enseignements qu'on peut tirer, c'est que l'islamisme représente toujours réellement, au fond, un véritable danger pour le pays, tant que les préalables démocratiques ne sont pas bien clarifiés, tant qu'il n'a pas de charte de valeurs démocratiques, tant que cette révolution-là, ce processus révolutionnaire n'est pas doté d'un texte fondateur révolutionnaire qui va déterminer réellement au fond amek nettwala belli nezmer ad nesseddu yiwen tamurt n Lezzayer dans cette pluralité, la reconnaissance des droits et donc principalement, c'est résumé sur les libertés individuelles et collectives, ayen tella zdaxel la laïcité, ayen tella zdaxel l'égalité entre l'homme et la femme, et l'alternance au pouvoir, séparation des pouvoirs, les valeurs, on peut dire universelles, i wid d-illan ittureṣṣin dans un pacte, ani i wakken justement ad d-iṭṭaqef yiwen sur l'éventuel justement danger islamiste signalé par notre grand poète Ben Mohamed. Donc il suffit juste a Rachid ad d-yaẓer yiwen, i tmurt n Leqbayel kan, ad d-yaẓer yiwen belli le danger, c'est-à-dire l'islamisme, il est incrusté graduellement. Tfehmeḍ ya, juste ad d-yaẓer yiwen nombre de femmes ni xeddment lḥijab a Rachid, ce n'est pas parce que le hijab, ils veulent minimiser sa valeur idéologique, alors que le hijab n'est pas un simple tissu, mais il véhicule une idéologie et les islamistes, ils commencent à entrer, alors qu'à une certaine époque, le hijab n'existe pas en Kabylie, et tura, il y a des milliers de femmes qui portent le hijab, et c'est pour ça, c'est un appel qu'on va lancer encore, relancer, que lxalat n tmurt n Leqbayel, tiqcicin n tmurt n Leqbayel, iwwi-d ad d-qqlent ila leur tenue traditionnelle, ma la ṣṣeḥ vraiment ils tiennent à leur tradition, taqbaylit tesɛa llebsa-is. U llebsa-nni i d-ittasen deg les pays du Moyen-Orient, c'est une salafisation, c'est une islamisation, elle est idéologique. Donc c'est pour ça justement, c'est très important qu'il y ait un travail de sensibilisation parce que c'est vraiment un véritable danger pour la Kabylie. Donc c'est pour ça justement, iwwi-d yiwen axé sur les préalables démocratiques, c'est la seule solution pour faire barrage au projet des islamistes. Et malheureusement, on doit aussi relever une question bien claire, c'est que certains, ils ont signé un pacte avec Rachad, avec des islamistes. C'est pas normal lorsque ça vient des démocrates. Akka Rachid, si on a à conclure, le mot-clé, il faut une charte de valeurs démocratiques, charte de valeurs universelle qui va protéger, pour éviter, qui va protéger le pays d'éventuels dérapages et l'émergence de totalitarisme, et principalement i temnaḍt n Leqbayel, parce que axaṭer tamurt n Leqbayel tesɛa une vision, tesɛa un projet qui n'a rien à voir avec l'islamisme. Mais malheureusement, il y a certains risquent de vouloir participer dans cette manipulation et changement d'identité n tmurt n Leqbayel. Et c'est pour ça qu'à chaque fois, on appelle à la véritable convergence i tmurt n Leqbayel, i wakken, justement, ili taqbaylit yesɛu ses propres institutions. C'est la seule solution si on veut éviter justement notre extermination en tant que culture, en tant que vision, en tant que projet. Tanemmirt a Kamal, s imeslayen-agi i d-tenniḍ ineggura, ad nekfu tawast-agi, ulac tagrawla ur yelḥan ara ɣer zdat bɣir aḍris imsebded, neɣ le texte fondateur, d acu akka akk i d-qqaren yakk igzayanen, wid yeɣran, les intellectuels, gar-asen Ben Muḥemmed, amedyaz ameqqran, i d-yessufɣen yiwet n tawast s wazal-is, i d-yessufeɣ ussan-agi, di 5 mayu, deg uɣmis Liberté, tin umi isemma Les islamistes dans l'islam. A wi yufan, Ben Muḥemmed ad ɣ-d-yernu ugar am tawast am tigad-agi, u nekkni s TQ5, s lferḥ ameqqran, ad t-id-nselleḍ. Imi d-yeffeɣ Ben Muḥemmed d amedyaz s wafɣa-agi, s annar asertan, ur ixeddem ara tasertit netta, d argaz n tẓuri, d argaz n tmedyazt icebḥen, seg armi tewweḍ s anga ur d-tettuɣal. Ihi, sya ad nemlil di tawast nniḍen, ines neɣ wiyaḍ, Iqbayliyen d Imaziɣen, ixeddmen di yal aḥric n tudert, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.